Нацпроект отсӧгӧн таво республикаса 10 ичӧтсьыд грездӧ воас ӧтуввез да мобильнӧй связь. Россияса президент Владимир Путин тшӧктӧмӧн 16-ӧд восянь збыльмӧдӧны страналӧн «Цифрӧвӧй экономика» нацпроект. Та дырйи йӧзыс асьныс бӧрйӧны, кутшӧм инъясӧ колӧ нюжӧдны ӧтуввезсӧ. Сідз, Комиын уджтассӧ збыльмӧдісны 34 сикт-грездын, а тайӧ матӧ 8000 олысь. Все победители будут подключены к высокоскоростному интернету до конца 2024 года. Это подключение будет за счет федерального бюджета по договору с компанией «Ростелеком». Какие же населенные пункты? Всего их 10. Это поселок Бортом, Визендор в Сысольском районе, деревня Великополье, Бадьёльск, а также поселки Як-Кеч и Смолянка в Усть-Куломском районе, поселок Вежью в Койгородском районе, поселки Митрофан-Дикост, Белый Бор в Троицко-Печорском районе и село Чернутьево в Удорском районе. Программасӧ кутасны збыльмӧдны 2030-ӧд воӧдз. Та дырйи сиктса войтырлӧн лоас позянлун оз сӧмын пукавны ӧтуввезйын, но и вӧдитчыны госуслуги порталӧн да гортысь петавтӧг велӧдчыны.